Ҫитес ҫулхи юпа уйӑхӗнче пирӗн ҫӗршывра халӑх ҫырӑвӗ иртмелле. Ҫак пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫе епле хатӗрленни ҫинчен патшалӑх статистикин службинче каласа пачӗҫ. Юлашки хут халӑх ҫыравӗ пирӗн ҫӗршывра 2010-мӗш ҫулта иртнӗ. Унтанпа демографи лару-тӑрӑвӗ самай улшӑннӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫулхи ҫырав пӗлтерӗшӗ калама ҫук пысӑк. Ҫӗнӗлӗхсем те ку ӗҫре чылай пулӗҫ. Ҫыруҫӑсем унчченхи пек ҫырав хучӗсемпе мар, ятарлӑ планшетсемпе усӑ курӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫырав ыйтӑвӗсене патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче те хуравлама пулӗ. Ятарлӑ ҫырав пункчӗ те ӗҫлӗ. Унта пырса та хутшӑнма юрать. Вунӑ ҫул каяллахипе танлаштарсан ыйтусене те ҫӗнетнӗ. Ҫырав ӗҫне пӗтӗмпе 3000 яхӑн ҫынна явӑҫтарма палӑртнӑ. Кунта студентсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Калӑпӑр, 2010-мӗш ҫулта пин ытла ҫамрӑк килӗрен киле ҫӳренӗ. Кашни ҫыруҫӑна удостоверени параҫҫӗ, ҫавӑн пекех ун ҫумӗнче паспорт пулмалла. Тумӗ ҫинче бейдж ҫакӗҫ, мӑя кӑвак шарф ҫыхӗҫ, алӑра кӑвак портфель пулӗ. Электронлӑ мелпе усӑ курнӑ май пӗтӗмлетӳсем ытти ҫулхипе танлаштарсан маларах пулӗҫ. Хӑш-пӗр информацие тепӗр 2-3 уйӑхранах уҫӑмлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Богдан Дойникова, Андрей Спиридонов.